pilih nang katuju nak mabulia wawa awak barale na itu lekato mola bapak Jomande menjawab doktor si Jaidin onde mande dangakan mola kok mande nak kabami nan tujuo o datang mande ke kayu aro tanyokan ka urang kayu aro o nur hayam bi kami nantu menjawab mande di sinon anak kandung doktor Jaidin lain nang kayo datang kawa anak laikan anak rang penjabat mangaitu diwaang nang katuju lena ona menjawab doktor bagulambe omande dangakan mola tinggi maligai rajo bata putih bamain duo rancak bamain semua wakna lain banyak sansaronyo rancak nambahan sik diambil jadi bini kalau kanang kayo piba bini indah okado para giawak doma tapi ko inur oka diambil kami nantu anak urang dari pungasan ke pasar sadang pukul 2 oh biarlah cita di balian kato inur kasitin juo yo mande pisang ane bawa balai simpanlah jarum dalam peti hutang ame bisa dibayi hutang budi mbo bawa mati tu lekato masu itu tapi de anak mula nambah kandak dibuwe etongan jorang kayu aroba itu bana masu itu oh tumpak de urang kayu aro sanang hati bana manarimu urang dijapui mula kini minantu doktor nang kini dak kabajapui nam picak tibo malayang nam bulek tibo bagolong jo bau mandu kan nam dilana kami nantu itu katonyo dan kayu aro ali badaro abiju sanang hati rang kayu aro tapi barale disimpan oh arunyo etongan ala salasai 3 minggunya kata lampau oh cukui kampe rang pajang ngadi oh tanggal 1 mulai aleknya itu bana mula kini lesanang di dalam hati tumpak di doktor si Jaidin onyo kirimlah sore ke Palembang ke doktor bujang Abdul Munaf diharap datang ke Padang iyo ke rumah Simpangaru nomor rumah kan iyo 25 oh ambo nak mengawinkan nadi ambo itu katonyo dalam sore tapi kok pai Munaf ke Padang tolong bawa bapak Jomande tapi kalau tak dibawa bapak Jomande usah si Munaf datang pulau sore malayang ke Palembang ke Patabang malewek-lewek baraba dia te kayu hari rabaa dikirim sore masuk Palembang hari 1 rampos tibo manta sore oh langsung lah bapak Jomande manarimu sarato doktor Abdul Munaf
Kodem bilang cando orang Palembang bakato bapak jomande paralu komakito kepadang de adik kawanang bana nambarale nae olah sanang di dalam hati baure rasul kiro-kiro dem bilang dagang leka di sinan tumpak de inyo le bapak kajomande sarato doktor yo Abdul Munaf abiyari baganti barang ke dan lakati boba itu banale masuk itu kadem bilang dagang di sinan kamanuju ke kota Padang kadem bilang dagang di sinan rupanya bapak jomande nala siap sarato doktor si Jaidin lanai kopor kate oto nanci kopor angku doktor nanci itu bapak kandung nan seorang untuk mande kandung kok nan sopir joasoi sajo oh barangke dari kota Palembang menuju ke Simpang Aru iyo bedo batengkang seorang nasib badan balun letan tu namun noto katari juo di jalan noto letak dietong ganti-ganti nyoka menyopir kadang kan dokter nan membawa kadang kan sopir masuk itu kali-kali gaib membawa cuy itu bana masuk itu dek lam dek tengah jalan tak cengga di Simpang Aru nala tibo di Simpang Aru labatamu bapak jomande lesanang di dalam hati oh rupanya upi ramuna jonuraya lamanat yang sama so itu anak orang di ayah yang sama so itu anak orang di ayah jinak tarui kata pasien kalau ramuna itamani kalau nurhaya kunya lansi onaninda dirantang panjang bana padona malam samalam tu dek lati dioya oto lalalo bapak jomande tumpak di doktor si Jaidin sarato doktor Abdul Munaf lalamu ndak sabuah lalu lalamu ndak bagara samut sakalo samalam amtuwe oh malaki lalu mau tajuo bakato doktor Abdul Munaf Jaidin dangakan mola kamano lawan adik kita kamano yo lawan nadi awak menjawab doktor si Jaidin Abdul Munaf dangakan mola kok lawannya jauh dari siko dan nafei kok jauh di mana bana jauhnya kan iyo di Palembang menjawab doktor Abdul Munaf di Palembang di mana bana masuk di Palembang bo nak tahu amba garama di itu ketunjukin kalau di Palembang kaditanyo di Palaju rumah mandenyo 101 nomor rumahnya Abdul Munaf namo pajakoi takajui lasinan Abdul Munaf wa angkaniyo kabagara madinai leka mungkin lo ambo kang ambil jadi langsung mando awak lajale salapi sekat tiduran sabanta sakalang duit kopulo nang kadoan baki ambo nak mungkin lo di oh menjawab doktor Jaidin onde nafe dangakan mola
Oyo ramuna bukan adik kontanam boy ko adik langke ambo bana mamuke naf di pasagompong o kanai sakerang maco aji ko indah bapak jo mandenyo nama nolong balun batamu awak dei o di Batawi oleh bapak jo mandenyo nama nolong ko indah sansai o badan ambo kini cuy ko la diwaang yo nape wang yo kawin jo ramu na di amboy Mandana kator itu menjawab si Abdul Munah Wajaidin dan akan mulai jadi waang nambar utang wak dan kemambaya yo indak do dincu itu kecik nukini. Oh mandana kator itu kalau tak namu ang kawin joramuna mulai kepado hari kini ni bakari rotan badan awak jangan ambo ang sangko. Oh dosa nak layon nafei putrikan kita badusana putrikan kita kabakawan alabana wak badusana tak dapat bantu mabantu tak dapat tolong menolong mandana katorpo itu menjawab juga kini Abdul Munah berpikir munaf sama seorang apa pangana masu itu oh dari dah dua wak bakawan sama sekolah di Batawi de ulahi ko pulo putri kabakawan de ulahi ko putri badusana ayo nak mungkin pulo kodok ini sinan menjawab Abdul Munah Wajaidin dan akan mola kalau lah itu kan dakwaan nafe mengecek lang jawab dan nafe mengecek lang jawab dan cuitu katanya kini menjawab Dr. Si Jaidin kalau jawab pak muat itu katanya kini dialah boka mengecek soal abak janganlah ragu itu katanya masuk itu nampara luang kok lenamu nafe kalau masalah kabak dia lambo tanggung jawab anak Jawa yo pandai baranang lepondong kaki dek buayo katatap oh munaf dinan sanang ambo baretong oh tantangi koyona Abdul Munafei Nandem bilang lecando mula kini si Jaidin jo Abdul Munaf lesanang di dalam hati hari pagi nyola jago lalu sudah lah mandi sudah sembahyang lah minum bersama Osinan bakato Dr. Jaidin iyo kapado bapak mande o bapak sarato mande dangakan bana jale oh ampun lambo pado bapak ampun baribu kali ampun dibawa tapak kaki dibawa yo selo kabasaran katori yang kato talompe
Kato takwi kato nambana le kato mbo sampaikan jangan berang bapak Jomande Abdul Munaf kambo ambil jadi laki ya diambu yo kau untuk siramuna kabaa raswati bapak mande Onan tagala bapak Jomande ya po jawabnya sambil galak onak kandung Jaidin naik kalaulah kalian nambaretong kami kan tinggal maapikan yo naik Olah sanang di dalam hati ya lek nak rasu kamulai ya nyolai ya ribadaro le ya biju indah dirantang le panjang bana Kadem bilang dagang di sinan patang kami malam Jumat larami urang di simpang Aru iyo di rumah Dr. Si Jaidin Latibu Wali dengan kali Imam Jokati lenala datang rantuo kampung le tampak pulo pemuda hadir kasadonyo nang gadi tibo pulo nang bujang datang pulo narando tak ketinggal Kadi nikahkan mula samalam tu diambil mului siramuna dibaco katuba nikah ijab jatuh kabu dijawe oh nikah ramuna jo Abdul Munaf lasana ngatirang na banyak oh sudah itu keni upi si Nurhaya kadi nikahkan jo Jaidin diambil mului si Nurhaya dibaco katuba nikah ijab jatuh kabu dijawe nikah lainyo masu itu lasanang ngatirang na banyak oh lasanang ngatirang na banyak latuan dibaco doa selamat menampu hidup barumu panjang rezeki murah Ari badaro abijuwo wale salasai menyolai tumpak dan bilang Dr. Abdul Munaf de awak orang batugas tentu capek balik ke Palembang ba itu lebana le masuk itu olah duduk bersama-sama wakatu inyo kabarangke tantu ramuna kanyo bangau ke Palembang sinan bakato Dr. Jaidin onde di eupi ramuna sarato Dr. Abdul Munaf kok babalik ini ke Palembang cuma sakete dikatokan kawan kok batamu adi ambo si Norma Tanjuangan Palu anak di bapak si Ghazali anak di Mande si Humia adik dek Dr. Si Jaidin itu nanadi okon tanah boyon nafei orang borang tidak manah ramula arat makawanei dek banse obat serak-serak dek tidak jadi rupoiku oh sajak baumu sabaleh tahun pisah jadikan duang sampai kini nafei balun basuwo kok batamu wadi ambo si Norma Tanjuangan Palu tolong adik oh diselamatkan yo nafei
Iyo lasanang dalam hati tumpak de inyo Mola Abdul Munaf lah dicatat namo di kandung cuy itu bana maso itu si norma tajuangan padu tepaso masuk oh dalam saku kabaran ke inyo ka Palembang la naik le cando ka Teoto naik bapak naik la mande naik la Doktor Abdul Munaf sarato upi siramu nah selamat tiga simpangaru goto menuju ke Palembang nasib badan balun letantu karek dirantau aurang jalan oto tak dihitung oto bertambah jauh masuk di kota Rang Palembang dibacolo doa selamat di Palembang lasanang hati rang banyak bau raso kiro-kiro ini mande nanti simpang haru kadibilang oh anak barangke ke Palembang minantu tinggal dake awak abiari baganti bulan abi pekirim datang iyo kan dari Rang Palembang so itu bana denanyo lain ndak dirantang panjang bana abiari baganti hari abi pakan baganti bulan tumpak di Doktor si Jaidin pangke naik gaji bertambah tapi pindah mak ke Bukit Tinggi coy itu bana Doktor si Jaidin kok dak olu menjadi doktor kini kan doktor kepala mula Bukit Tinggi doktor gadang kata orang dak olu doktor gadang katanya orang dahulu kadem bilang dagang di sinan pindahnya ke Bukit Tinggi kok tampe tinggalnya di Birugo ba itu bana masu itu oi nur tinggal di Bukit Tinggi ba itu bana nyolai maalun Doktor si Jaidin lepindah ke Bukit Tinggi namande kini sanang di Simpang Haru tumpak di mande Simpang Haru indak tabado mamang badan anak lapel ke Palembang minantu tibo di Bukit Tinggi sehingga nang gaik-gaik saya terumah nyolai abi bulan ga kini pakirim datang yo kan dari kota Palembang dari Bukit Tinggi datang pulau coy itu bana masu itu onalah sanang hati nan di dalam oh balam turanggo ate tanggo babuni lamurai ate pintu alam ta'azim curito koma kabadi alie tentang itu alie kepado adik kandung nambah namu au bisi normai kadem bilang upi si norma
adik bonsunya Dr. Jaidin kanlah kawin Joanna Lubuk Linggawiyo menjadi sopiroto si Basri namanya nama nambang Lubuk Linggaunan baranak seorang laki-laki si Salman namanya anaknya Wadola pado satu hari bakato Basri masuk itu onde norma dangakan mula ambo barangke Kalubuk Linggau wariki ini barang lah sudah ketemu maalun membawa perah kana monyo tinggal si Salman semui bulenak cuy itu bana masuk itu sinan menjawab upi si Norma onde tuan junjuangan ambola tuan wayah si Salman kece ambo matuan jangan barangke tuan Kalubuk Linggau warikini matuan darah di dado indak sanang do tuan yang tapo kejadian tiba di diri boleh tuan jangan barangke ayah Salman Kalubuk Linggau lah tuan menjawab juga buyang Basri onden kini coiko la di Norma balo indak kabarangke madi nambarang sudah temue ko indak barangke ambo kini kaberang langganan ka kini awak cuitu ketonyuki Odem bilang dagang di sinan tinggalan Norma jo nak kandung onde Salman sayang jo aba lena elo Salman tinggal jo ibu lena jangan waang bamanjo lena aba kajauh pikalinggau lena basalam candonyo kini masuk itu sudah basalam jorang rumah sudah basalam jo nak kandung anak mama dua bake ibu menangi jo nak kandung onde nak kandung Salman yona pandang ya abak nak kabajalan yoman pandang ya abak wang na yang tapo kejadian kau tiba di diri bulen na ona darah di dado na indak sanang na ona dem bilang le dagang mulai nyolai nyokan tari nang kaloket barangke Basri nyolai lai duit cando masinoto tinggal daerah Padang Panjang otomanu Lubuk Linggau
tambah tarju ma'alun Basri jadi sopir di mapane inyo baranti kurang minyak adi ditambah abi hari baganti malam ado lapak do satu malam lewat seketik marorupit indak kalamu antaronyo layam pie masuk ke lubuk linggau Oto nan sadang lama lari kiro hari jam 3 parak siang malang tak dapet kaditulak mujud tak dapet kadiraya jatuh kiro nyoto Basri Oh jatuhlah oto samalam tulah banyak ya orang nambi tahu padona nari samalam tu si tokar kaniyo mati samalam tu si Basri kan dapet luko parah dibawa ke rumah sakit lubuk linging gau Oden bilang dagang si Basri Oden nak kandung Salman sayang abak lena Kolainya larang abak de ibu ang na kabaran ke mana tapi abak ang tangkayu mana Koiko kejadian tiba dia abak lena iyo juho kecek man Oh mandewa ang lena nak kanduang Oh tiba di rumah sakit lalu buat linggau lah tahu mande si Basri bak menangi mande masuk itu onde nak kanduang sayang jo mande nak ai dilarang waang jadi sopir nak waang kan iyo tangkaju nak waang sorang nak namande aro nyona waang sorang tongga babele nak inilah dapet luko parah mana kamano mande kabayo naon Lai dilarang waang jadi sopir nak waang kaniyo tangkaju lena iko kejadian manimpo waang lena ona tumpak dek Basri masuk itu dikirim kabar ke Padang Panjang apola bunyi suek kini yo kepada si norma yo juga bakatono malai kolarang ambo kamanyopir tapi kanabo tangkaju jatuh oto di marorupi si tokar mati yo juga bakatono malai kolarang ambo kamanyopir tapi kanabo tangkaju jatuh oto di marorupi si tokar mati samalam tu ambo kan dapet luko parah ambo di rumah sakit lubuk linggau capek datang nama kalinggau madi bawa si Salman anak ambo bawa si Salman anak awak itu bana dalam sore menuju Padang Panjang hari badang abiju Ditinggalkan daerah lubuk linggau dituju sore ke Padang Panjang adalah pada satu hari masuk sore di Padang Panjang langsung si Norma menari
dibaconyo dari awal sampai akhirnya sudah kan sore kadibaco aye mato badarai-darai anak di pangku ditangi isi onde nak kandung Salman sayang amak len nak sayang ibu lena oh iyo juo kece ibu ang yona oh jatuh kiro nyoto ayana si tokar mati semalam tu abang dapet luko parah mana iyo juo kece ibu ang man onde Salman lena oh Maria wana kalubu linggau lena oh na oh bakato norma oh bakemande oh mande sarato bapak mandang bana tibo di kami ma bapak Orto Basri jatuh di linggau inyo sadang di rumah sakit lubuk linggau inyo kan dapet luko para kami kapai nang kalinggau yo mandei barangke ambo kalinggau baitu bana molakini padona nari nasaritu ibu hati mande jo bapak malape anak anyolai barangke norma maso itu naik APD dari Padang Panjang ke menuju daerah Lubuk Linggau menuju daerah yo Lubuk Linggau ndak dirantang Panjang bana satu dibuat teoto APD menangkui ke bangku oto anak di pangku ditangisi sampai hati ya bak jawab man sampai hati bak jawab man ibu larang abang jadi sopir man tapi kan iyo rupo iko mana na ekasan sayang jondekan buang oh ditinggalkan oto APD menuju resor Lubuk Linggau diliek Basri di rumah sakit sadang di rumah sakit Linggau coy itu banan oh nande bilang dagang di sinan oh rupanya bujang si Basri sakit bertambah dalam juo oh kiro-kiro setengah hari lain nak kini oto nak ambil Lubuk Linggau rupanya kini masuk igit oh nama lang tak dapet ka ditulak muju tak dapet ka diraih malang katibo maso itu sawagadang di Lubuk bai padi sarato juga manyo ajalula bilangan sampai mati Basri jo ajanyo oh nande bilang sama su itu mai ramba oh ke rumah mande bagolek-golek mande ate rumana oh ang seorang na mande harona ini yang mati rupo iko lena oh kamano mande kabai olena oh awi katampe minta air lapa katampe minta nasi nak kini yang lapai dari mande kajo siapo mandena oh
bayi oleh Ona mati tentu mulakini ya nyolai dak dirantang panjang bana sehinggonyo kadi selamatkan candonyo mai. Oh bakato juo urang nyolai ditunggu-tunggu juo bini basi kok lai kadatang mola kalubuk linggau co itu bana mulakini. Ode ari batambah lepatang juwo ruponyo kini dan nyolai ramandikan mai di sinan. Oh satu orang mandikan orang kapani karang bau mai ke kuburan. Orang tunggu juga bini si basi kok leka datang dari jauh lah bagian. Oh kadang bilang dagang di sinan dengan su memandikan mai maso itu. Sudah kan iyo orang mandikan larang kapani maso itu. Sudah orang kapani orang sumbayangi. Ba itu bana masui itu demai rambau mai ke kuburan ndak tertunggu oh anak jo bini lah bagian omuju le adon samang basri menunggu di loket oto iyo paji mama zen olubu linggau oh mai rang bawa ke kuburan satukan tibo di kuburan mai rang kuburkan pak maso itu oh malam tak dapet ka ditulak muju ndak dapet ka diraih oh 5 minit pak kubur tatimbun apede masuk mak oh lu boleh gaulah bagian oh nande bilang candonyo Haji Mamat Zen lubuk lagi gau oh ruponyo kini masuk itu rang bau noma ke kuburan rang bawa anak masuk itu baru sabanta kobana mai ranangan kui menuju kubur oh masuk itu sampai angke kabalai hari lasanjo abila kaset nang kampe masuk di kaset nang kali mo dari Salido ke Pasajo pagi hari kini lakaset nang kalimo kolai kasanang dalam hatinya
bilang tadi nyolai iyo kaninyo mula si normal langsung kaninyo masuk itu nyoba oleh cando oleh kuburan satu tibu inyo dikubur oleh masuk itu kurang sadang manimbun-nimbun tanah badan tampak sekali desi norma orang di dalam yo sadang menimbun-nimbun tanah badan menangi noma nyolai onde tuan junjuangan ambu kau sampai hati tuan jo kami lai dilarang jadi sopir lai dilarang tuan barangke tapi tuan katang kaju iko kejadian tibo di kami tuan tapi patui tuan rupo iko patui bana tuan tak namu dilarang kaseso jauh tuan malang kami kaseso ojo nasi badan matuan raja di tanah Taban si mantuang di Bukit Putri kamako laman julai lai ko bakke bapija yona nalataban bakke si gantuang ho nalaputri mana kamano badan ko pailai o sarman yona kamalang nasib na badan waang na yosaman kodek tangi norma orang tak baabana tapi Salman menangi di kubur bapak bagolek-golek di kuburan abah Salman tibo japui maba mangaba disiko bae buru maba tampek disiko bae mari balik bae ke padang panjang yo kak mari balik bah ke padang panjang yo bae orang dukung Salman masuk itu saudara timbun cendonyo kubur tenturang babalik pulang dibawa ke rumah mande Basri sinan dan bilang nyolai ndak dirantang panjang bana satu tibo di rumah mande Basri bekat orang nang banyak iko bini Basri nan di padang panganjang iko anaknya kena dos orang itu lekat orang nang banyak sinan dan bilang mande masuk itu kini ndak adonyo mangecek kajuan bo baso inyo kini babini di padang panjang rumambo jangan kau tingkek piai jangan kau naik itu katonyo mendekan menangi norma si Salman onde nak kanduang Salman sayang ibu lena indah ibu huak kawang don na indah ibu huak kaeman don na Salman na indah kawabako ang don na Salman ibu lena na menangi norma di alaman mande bakato bagulambe onde piai jan kau menangi juo na urang pie di padang panjang nak tari juo pikabungi kok dek kau ilalang nanta panggang mana de ambo gurun nanangui mana dek kau dapet kau ganti de ambo putui banang salai indah barana piai
salamonyo menangino mama itu binda oco itu ketomande lande balun taniat konak manuka balun taniat nak mengganti manga itu namande sabu yo mandei Sainggonyo ndak boleh naik ke rumah ruponyo dek laibo kini nduk samang Basri banamo Pak Haji Muhammad Zain Lubuk Linggau nyobao ke rumahnya nan sari itu oco itu bananyo lai ibu hati ndak tabado malam bana nak tibo diwaang mana sedang manjo abang indah mana sedang jawab man kurang lain dah nak kunun ketiga jondekan duang kata baya bayi diwang ya Salman nak kajadi gadang badan waang don na yon na Latibo di rumah Pak Haji Muhammad Zain Lubuk Linggau rupanya upik si Norma dan nyolai kalau dan bilang upik si Norma nyo minta cando karate kok nan salai oh disalang pena maso itu maalun le cando upik si Norma nyo buwe le sure anyolai iyo kapado bapak mande nanti tinggal di padang panjang kok suami ambo sudah meninggal mati di Lubuk Linggau itu katonyo dalam sore cuma seketek kamande jo bapak dikatokan kami ndak babalik dolai ke padang panjang yo mande kami mencari kakak awa ambo mencari si Jaidin iyo kan mama bujang si Salman kamande kini dikatakan sabalun batamu si Jaidin sabalun batamu kakak ambo nang kampung indah kambo jajak kota batamu si Jaidin dia mati dirantau orang landekan biasaan saya dirantau percuma balik pulang nak dekan durang sore ambu balik pulang nak dekan durang sore sudah langsung ditutui dikirim sore ke padang panjang barangke lainnya dari rumah Pak Haji Muhammad Zain Lubuk Linggau berjalan ninyo masuk itu sore dikirim ke padang panjang si Norma jo nak kandung berjalan sansai kamano arah tujuan nindak jale kamano ado ampu kaki kasinan ninyo bajalan lecando mula masuk itu maalun cando si Norma dan bilang dagang di sinan tak kamano tujuannya mapane inyo baranti malapa minta sidakah menangi Salman anak kandung ibu kamano Salman ibu bau yo buai mengawak bajalan sansai bu orang cak balik ke padang panjang bu kok le balik ke padang panjang mabu labia manguak bu kadapek juo Salman makan bu tapi awak bajalan sansai kamano buai mung kasih awak bu
ibu manjawe masui dua wak mencari mama waang yo Salman mama banamo si Jaidin lena sejak baumu sabaleh tahun meninggalkan kampung jo ilaman sampai kini indak babalik ikon ndak batamu mama waang lena biar mati di rantau orang biasa sayona ibu di rantau ya Salman biar mati nak dirantau orang dan bilang cendonyo kini di mapane inyoba malam dan bilang cendo si Norma Josi Salman bala jalan sansai masui tuan takamanu kasih hati ditinggalkan Norma jo anaknya bujang si Salman sadang sansai bajalan kaki tolie sure kampung dan bilang sure ke kampung nentabang malewek-lewek baraba di ate kayu hari Rabaa dikirim sure masuk di padang panjang arisan langsung lamande manarimo sure dibaca elo-elo dari awal sampai akhirnya menangi gae dalam pondok lah bagian menangi bapak jomande onde Norma dangakan molana mengaku turi ati tangkala nomai dajale mati laki kauna mengaindah babalik pulang lena kamano rantau ke kawadang lena kamano rantau honang keturi lena katanya ayo anak cucu ambo katanya ayo bujang si Salman bajale laki mati di rantau kau manuri ati tangka pulang lana dari rantau lena kau pulang lana badan kangau yo Normana dan bilang mande masu itu bindak tabado mamangati anak hilang balun batamu kini si Norma pai pulo sarato anak cucu inyo kabaala nasib na badan mande lena on na kabaala nasirna badan mande itu bana molakini tumpak di mande mak tukang lamang saja si Norma barangke karantau orang saja indak babalik pulang lamang naninda kulai lamang nanindak lakulai iba itu bana mande kini tumpak di mande tukang lamang tapaso manjojo monyolai ndema
kadang manggale ke bukit tinggi ba itu bana masu itu tumpak di mande tukang lamang hari rabaa jo hari satu manggale di bukit tinggi maalul la mande tukang lamang baju buruk kain lausang selendang usang nambah pakai ba itu nasib penangguangan manggale lamang di bukit tinggi manggale lamang di bukit tinggi ba itu bana mula nyolai ndak dirantang panjang bana do lepas do satu hari satu waktu itu nama gale di bukit la tinggi sadang manggale yo lamang juo balam turanggo ate tanggo babuni lamurai ate pintu balam ta'azim curi toko dia liele kaba tentang itu o alie kapado molakini bini doktor nyoei ma'alun labini doktor si Jaidin banamu upi nuraya inur kapasa babalanjo ba itu banaden molakini netangguang laga upi nuraya obini doktor kana monyo kadem bilang dagang di sinan selok laki tas diambil payung basembanyo lai kabajalan di bukit tinggi pai kapasale nyonarami kabajalan talita katalita talete nambah kacang mamanje junjung katalita talalai nambah anggang manjalang gunung tibo di pasar nyonarami nyobali lado jo bawang nyobali garam jo kantang ayam jo daging taborendong dek lamo jalan bajalan yo mae ruponyo dek untung takadiala memang Tuhanku kayo sungguh tak sorong mak kakadai lamang tak talete nambah kacang mamanje junjung katalita talalai nambah anggang manjalang gunung tibo di pasar nyonarami nyobali lado jo bawang nyobali garam jo kantang ayam jo daging taborendong dek lamo jalan bajalan yo mae ruponyo dek untung takadiala memang Tuhanku kayo sungguh tak sorong mak kakadai lamang satu tibo di kadai lamang bakato lamande tukang lamang onde nae o balila lamang yo nae tapana cando bini doktor iyo kanupi sinurhaya ot dem bilang dagang di sinan masu itu malie mande tukang lamang baju sang o kain laung musang selendang musang nambah pakai satu malie mande tukang lamang tabayang lo mande awak di kayu aro tinggal di pondok o tangah lang nadang coy kopulo mande banse itu pangana o sinurha ya la bagian
Ode ibu mencadi mande nyago lamang masu itu komande dengakan mulah o lamang mano konde yo lamang mande menjawab lamande tukang lamang onde nak kanduang dengakan mulah kalau lamang nak nangka ditanyo nak ibu hati mande tukang lamang lamang ambo nak lamang si junjuang tanjuang ampalu dibuwe nak di padang panjang dibawa ke bukit tinggi de buru untuang ojo bagian mana amboko o manggale lamang mendangaka to tukang lamang nyobali lamang o duo kabuang yo nyobali lalamang dua kabuang nyobao babalik pulang ba itu banasin nuraya satu kan tibonan di rumah di kabuang lamang tadi disungkui samo jonasi dotore olah disungkui samo jonasi dotor indak kalamu antaronyo jam 1 lewat sekete doktor lah pulang masuk itu bulan naik ke rumah o saparampe jam mandingin ke badan ke makan doktor masuk itu Tinggi tengah salapan sebulan 30 hari nasi dimakan raso sakam raso indak kaelok lai tumpak di doktor si Jaidin sudah makan hati lasanang o tampak lalamang o kau bepa adeh la bagian nyomakan lamang dek doktorku wana urang di padang panjang ke pasar sadang pukul 1 nak urang di Taluk Kabuang 1 nyomakan di doktor lamang tabayang tanjuang ampalu tadiri raso mandekan duang oi nur o kamari kaulan rein o di mano lamang kau bali manurei o lamang di pasawak bali apo katonyo manggale lamang mangkuwei o lamang ambo lamang si junjuang tanjuang ampalu dibuwe di padang panjang dibawa ke bukit tinggi o dek buru untuang jo bagian ba itu mandetu manggale lamang mangkuwe mo bali lamangku duo kabuang o mandangale kato rupo itu manangi doktor si Jaidin onde nuraya dangakan mola kalau ndak salah raso Holi dambo ora solamang dekan duang bana manuri rasolamang o mandembo bana manuri ko kau kenala tahu juga dari ketek bisa jo mande saja baumu di sabale tahun kampung batinggakan madi sampai kini mande lumba suwo mungkin ko iko o mande kontan ko inur Opaila cari nang kapasa baola mande tukang lamang itu lekato doktor Jaidin indak dirantang panjang bana dan bilang candosin nuraya. Opai kapasa masuk itu bajalan bacapek-capek dan bilang dagang lasin nuraya satu tibo di mande tukang lamang.
Kironyo mande nalapai bakato ka urang sabala di mano mande tukang lamang di o baru sabanta ko inyo barangke kata siun nyo kaja pulo kata siun o satu kantibo di taksiun o sadapo kureta baru bajalan demae o namande duduk di daresi paliang balakang de aro ongkos nak perayo mae duduk di daresi o di balakang baju buru o kain lausang yo ma selendang usang nambah pakai o sanggan lamang bapak cik juola bagian o sanggan lamang bapak cik juo indak dirantang panjang bana indak dapet mande tukang lamang babali inur balik pulang ondean kudang akan molang kue indak batamu dongku mande tukang lamang o ambo cari nyo ke pasar baru barangke kata siun sainggonyo tibo di taksiun sadapo kureta baru barangke menuju ke padang panjang ko iyo itulah mande o Tuhan iyolah sansai di rantau orang lah bagian olah kasansai di rantau orang mbak itu bana dan nyolai tumpak di doktor si Jaidin o inur dangakan mola nurai kondak batamu menyokini nur intai dipangakan nang katibo itu katonyo aleangku la doktor o intai di minggu nang katibo dan bilang lamande tukang lamang ari raba apa sa bukit tinggi leti bolo manggalela ngamang onan manggalenyo di sinan iyo di kota bukit tinggi itu bana wan tadi dan bilang lecan lo bini doktor nambah namu pi nurhaya opai ke pasar masuk itu o bajalan tari ke pasar dek lamo lambek tengah jalan tibo di pasar nyona rami bajalan di pasar rami dek lamo lambek bajalan tibo di mande tukang lamang bakato jugo mande kini ondena bali lamang lamang ambo lamang si junjung tanjung ampalu dibuwe di padang panjang di bawah ke bukit tinggi dek buru untung jo bagian mangko coiko nasib awak yo o menjawab cando mula kini si nurhaya o mande dangakan mula
Kini cuy kola di mande abi tak abi lamang mande o mande mbo bawo pulang ke rumah mbo yonde odang adek mande jale-jale ambo ingin nak baraja mangguek lamang bake mande o lama bana raso o lamang mande landekan duang mandangale kato rupo itu lesanang di dalam hati dibawa mande tukang lamang dibawa babalik pulang bajalan mande tukang lamang duo jo bini doktor meso itu bajalan ninyoy anyolai kata lita taletai bakacang memanje junjung kata lita talalai rupo anggang manjalan gunung tibo di rumah masu itu o langsung lah mande dibawa nang ke dalam dia gie makan mande dulu o saingonyo sudah lah makan nindak kalamu antaronyo o doktor lah pulang o maso itu naik ke rumah dan nanyolai o balu dipatamukan doktor jo mande ko nanti kan sudah makan dulu kok nyampang dipatamukan tak jadi suami makan baitu nasi nuraya sudah makan hati lesanang lama rokok dokter sabatang masuk mandulang ke udaro jagolah dewa dalam tubuh nyobao mande tukang lamang lah nyobao le mande tukang lamang bajalan juo dari dalam dek lamu lambek tengah jalan bakato lainyo sinuraya onde angku o junjuangan ambo o iko lamande tukang lamang yo mande tapana doktor si Jaidin ko iyo laiko mande ambo lamarasain de o dirantau orang labagian olah duduk le mande tukang lamang sinan kan doktor kabakato onde mande dangakan mola manga mande manggale lamang de rupo iko yo mande lamang ambo lamang si junjung tanjung palu dibuek di padang panjang dibawa ke bukit tinggi de buru untuang jo bagian bako baitu mande manggale lamang yonde apo le sabab o karano yo mande mandangale kato rupo itu madem bilang mande tukang lamang kalau itu nang kumudo tanyo mangkue duduk lang kue lo elok kambo bukakan oh sejarah lama kampung ambo bukan di Siko mangkue kampung di Tanjung Siampadu dalam daerah Rang Si Junjung baranak batigo urang nantuo namo si yatim nang kaduo namo si Jaidin tigo jo norma nak kandung samaso kami di kampung mangkuwe o disuruh Jaidin mantan nasi kata ngasawa dape nyoba main-main sampai nasi bersama gata sampai nyetangani di kakaknya buyang yatim tibo di rumah bola berang pulo mangkuwe sajaknya ambo onala berang mangku Jaidin hilang dari kampung mangkuwe
kue. Oh sampai kini indah bertamu deku. Kok indah mencari anak hilang indah sansai dong kue. Oh dirantau orang mengkue. Sehingga itulah keteranganku dari amboyong kue yang tak di mano anak kandung manangku mande nang kameja anak kandung jahidin na kok lai waang oi duit juo lena lapatui mande yang tamui na urang di sibulan tei kapasa sadang pukul duo di mano lah jahidin. Oh aruh baju Thailand kok liek lamaan deh basan saru lena yo jai idin yo na kok liek lamaan deh tidak waang na tumpak di doktor si Jaidin. Oh maliek mande lamana ngiko kensah mande ambo menyambo doktor bake mande onde mande. Oi iko Jaidin oh anak mande lande kanduang iko Jaidin oh anak mande takajui mande di sini nonde waang mula Jaidin lai duit juo waang na kecek mande waang lamati lena rindu jo waang siang malam mana oh iyo kondak dek mencari waang na indak kampung mande tinggalkan lama rasai mande. Oh dirantau orang yona lama rasai nak dirantau orang dan bilang dagang di sinan nindak dirantang panjang bana. Onani nur lama nangi pulo yo kironyo mande doktor ba itu bana molakini lari badaru abi juo bakato doktor Jaidin o mande dangakan molande. Kok mande kan iyo la batamu aba ambo di mano yonde laiko aba oi duit juo lande kanduang kok bapak ang masih duit juo na inyo kini di padang panjang kami manyeo pondok urang mana di padang panjang kok lai aba duit juo o adi ambo di mano kini lele lai kok norma oi duit juo sajak baumu 9 tahun nambo tinggalkan kok di mano kini dia di ambo kok adi anak nangka ditanyo mana inyo kawin jo anak lubuk linggau mana iyo menjadi sopiroto mayo ruponyo tonyo jatuh di lubuk linggau sampai kini nyo tarui marah-marantau karantau orang ndak inyo babalik lai de ula mencari waang mana ndak kababalik adik ke kampung entah di mano di tajelonyo entah di mano oh si normana ona dan bilang cendonyo doktor bakato kausin sopiroto dijapui abak kepadang panjang oh naik kau tuanyo lai naik mande naik la doktor upi nuraya naik pulo sopir nak raso kamanyo apirnya
katinggal kota Bukit Tinggi oto menuju Padang Panjang raso indah kailok lai bari ringan ditanggung sorang dek lamu lambek tengah jalan masuk daerah Padang Panjang kata naik tamoto menuju langsung ke pondok tempat tinggal mae satu tibonyo di pondok turun lainyo dari oto indak kalamu antaronyo tampaklah bapak dari jauh baju buruk sirawa buruk kambui batali nambah sandang kok sirawa sainggo lutui kupiah medan olah merah pulola bagian bakato mande kajaidin nonde nak kanduang jaidin itu nana lena kanduang wang mana menangi doktor nyolai baju buruk sarawa buruk kupiah medan nala merah nyokajaba dijahidin manangkui kampu kaki onde aba iko jahidin bae mana abak mabae iko jahidin wana abak jangan awak bahagia doso bak dari ketek pisah jo abak mabak bae manangi abak di sinan onde jahidin wa ang lena lai duit juo badan wa ang mana kece abak nak kabasuo wa ang lena kiro lai batamu juo nak bamacam kampuang nambak tampuan nak bamacam kampuang nambali de ulah mencari wa ang lena lai la wa ang na duit juo jahit onde abak dangakan muda kok salah tindakan awak bari maaf ambo dia bae jangan ambo bahagia doso yo bae dibawa bapak mulanan sari tuyo ke kota Bukit Tinggi naik ke oto dan nyolai indah dirantang panjang bana naik bapak naik laman desa Ratu Upi Sinurhaya ai dokter lah naik dekat oto sopir manyopir nyolai babelok ke Bukit Tinggi di jalan indah kadietong bacancang tangah lah tigo cancang di tingkek tangah tigo tingkek lau dirantang namun panjang dia di puntale naknya pendek tibo di kota Bukit Tinggi satu tibo di Bukit Tinggi yo di rumah dokter si Jaidin sanang di dalam hati tumpak di dokter si Jaidin indak ke kita rantang panjang kadi cari adik masuk itu mande jo bapak tinggal di rumah bo mencari adik kang ngandung barangke dokter jo bininyo tigo jo sopir masuk itu ka menuju kota Paleh bang Tuan menuju kota Palembang
la naik candonyo doktor sarato upi nurhaya tigo jo sopir le masuk itu wati betambah mamang kamanuju kota Palembang mbak itu bana dan molakini ganti-ganti kama bawa tu indah direntang panjang bana kita tinggalkan doktor Jaidin tolie normanan di jalan sadang sansai dirantau orang dua baranak jalan kaki kadang makan anak kadang indahlah bagian kadang le makan kadang indah ba itu bana mulaki niya do lapado satu hari dari pagi baru le makan anak manangi masuk itu indah dirantang panjang bana ibu mangawak bajalan sansai bu mari pulang bu ke padang panjang bu kok lai di padang panjang bu kalabi-labi olamang uah bu kadapek juo Salman makan mabu tapi kini awak lah sansai bu pari lapa bu pari awak lah apa yo ibu dek lamu bajalan kaki tampak sebuah lapau nasi nyobaranikan meminta nasi gak sabung kuih tumpak dek urang nambah lapau nyoagi nasi sabung kuih nyoagi iya masuk itu nyokan duduk kana lanang tumpak dek inyo bujang si Salman satu duduk inyo di nalangan sadangkan duduk di nalangang cuitu bana molaki nindak dirantang panjang bana satu tampak nasi babungkui balun tercapai basuh tangan nasi nyo ambil dinakaan duang nyo suwok nasi masuk itu tak sadu-sadu anak makan maliek laku anak kandung nyorau anak joi mato coiko la nasib Salman awak dirantau mana coiko nasib badan awak lenak yo Salman kok layado abak wang nak lain tak jadi coikon boleh batamu mamak Jaidin lain tak jadi coikon sudah makan hari lah malam berjalan kaki semekini masuk itu dua baranak nyolai tersorong ke kota Palembang satu tiba di kota Palembang ponyo kota Palembang yo daerah rawa-rawa malang tak dapet ka ditulak muju tak dapet ka diraih anta malang antanyo muju la malang tiba de inyo dapet sakit sinorma samalam tu dek lai borang Palembang nyobawa ke rumah sakit kota Palembang saingonyo tiba di rumah sakit di Pareso cando di doktor Abdul Munafah nama Pareso sakitnyo iyo babayo bana malaria terfikal bana penyakitnyo manangi cando si Salman ibu jalamu ibu sakit bu dalam ibu sesak ibu jo siapa Salman ibu tinggalkan jo ibu rupanya ditanya namo masuk itu siapa namo jogala dek kau sedang bansik banambo banamo si Norma Tanjuangan Palu anak di bapak si Ghazali anak di Mande si Humia takajuk Dr. Abdul Munaf
ko iyo kan iyo mula anak di bapak si Kadali, anak di mande si Umiyah, si Jaidin kakak kandung inyo dari ketek pisah jo kakak. Ko iyo Jaidin kakak kau samo sekolah jo ambo di Batangawi. O adi ambo mula kironyo kau la normal. O adi di ube elo olah di pasan Ramuna pulang ke rumah, Ramuna capek datang ke rumah sakit. Adik Jaidin lah basuh tapi sadang di rumah sakit, sakitnya sadang babayo malaria terpikal bana penyakitnya. Lah datang inyo maso itu indah dirantang panjang bana, ruponyo lah tibo pi Ramuna lah basamo-samo di rumah sakit. Oh indah tabado mamangati sakit naninda namo cegak lah bagian. Sadang kok sakit juga. Oh masuk lah BA dari Padang, turunlah doktor si Jaidin langsung ke rumah sakit. Masuk itu ditanyakan nama no Dokter Abdul Munaf, tentu orang lagi tahu. Masuk itu orang hantarkan ke tampek dokter cuy itu bananya. Oh lain oh indah kalamu antaronyo batamu dokter si Jaidin iyo jo Dokter Abdul Munaf. Oh indah na lain kanyo tanyo bakato Dokter Jaidin lai kok batamu adi ambon dan apa. Oh menjawab sinan semaso itu ko inyo si normal lai basuo tapi inyo di dalam sakit parah. Oh sadang dirawat mula kini itibo sekali si Jaidin. Inyo calik kiro adik kandung sinan dan bilang si normal maso itu. Onde Kak Jaidin japui lamboka oh kakak japui lawak kae cuy itu bana masu itu sadang main bau kakak dan bilang dagang si Jaidin marau kabake adi onde normal. Oh iko Jaidin oh kakak kau madi iko Jaidin oh kakak noma oh dari ketek di pisah jo kau madi oh dari ketek pisah jo noma lagadang kau dapet sakit menangi noma nyolai onde kakak dangakan mola ko iyo iko kakak Jaidin latalambe maka kakak batamu kae oh latalambe kakak basuo maka mungkin indah kaelok lai maka kok nyampang singke ambo kok nyampang sampai aja lulah iko adola na ambo si Salman namonyo kini kok nyampang ambo da olu abekan nana elo yo mandanga kato rupo itu dan itu nang kau sabui di ejan itu nang kau baco dari ketek mula pisah jo kau lagadang mati ke kau sabui
Ba itu bana dan nyolai ndak dirantang le panjang bana. O den bilang dagang isinan. O anaknya pangku de si Norma sawa gadang di lubuk bayi padi sarato juga manyu. Ajalullah bilangan sampai si Norma mati jo ajanyo. O managi Dr. Jaidin. Oleh di Enoma sayang kakak madi dari baumu 9 tahun. Kau bertinggalkan labatamu kau rupo kini madi balun kau kicok cari kakak di balun bakicok kepeng ambo nang kau mati rupo iko sampai hati di hono majo udah madi ado semua di ladang nak boleh manompang mandi kok lai bau mu sama panjang kudian batam olai oh barat kira jodi ulu Osa malam di batang hari Sainggo iko mola dolu Lasa mo sanang dalam hati Allah ya la ila dosana oi Lasa mo sanang dalam hati Tinggi bukit si kayu mana Bila tarang tadi atenyo Tinggi la bukit kayu mana Tarang tadi atenyo Kalau Tuhan kolenyo sana Lamo lambe batamu juo Kalau nyo hati samo sana Lamo lambe batamu juo Rami balai de palo banda Rami de anak mudo-mudo Limola kasek nan liputan Baru kasanang kiro-kiro Allah yola ilane alie Barulah kasanang kiro-kiro Tanjung Sabah koto di ulu Gunung bagunung antaronyo Tanjung Sabah koto di ulu Gunung bagunung antaronyo Baati Sabah sana dulu Kemudian hari batamu pulo Sabala sana nanda olu Kemudian hari batamu pulo Gaba-gaba di laman tansi Di laman rumah malin sultan Oleh Sabah malam kini Hujan jo pane babalesan Allah yola ilaran kampung oi Hujan la jo pane babalesan Penan dari kayu kale Anda manjalang simpang tigo Penan dari kayu kale